Wow, jumpa lagi di channel Badut Muheng teman-teman. Wow, ini ya banyak badut nih teman-teman. Wow, ada badut adudu sama badut meme tuh. Ada badut meme warna merah dan warna hijau. Wah, ada Bang Sopo juga tuh teman-teman tuh. Waduh, di belakangnya tuh ada boneka Squid Game lagi ngobrol sama Jarwo teman-teman. Wah, seru nih, keseruan kumpul-kumpulnya badut nih teman-teman. Wih, ada yang saling bercanda nih. Badut meme biru nih, dorong-dorong badut aduh. Wih, lagi pada ngobrol apa nih ya teman-teman mereka ya. Wah, dia lagi merencanakan sesuatu nih kayaknya nih. Tuh badut Squid Game sama Jarwo tuh lagi asik berduaan ngobrol teman-teman. Wah, seru nih, banyak badut nih teman-teman. Aduh bago ya, lucu sekali tuh. Wah, boneka Squid Game-nya juga tuh. Nih Sopo nih, Bang Sopo tuh lagi bercanda sama siapa tuh nih, Jarwo juga lagi ngobrol-ngobrol, masih ngobrol-ngobrol.